cette aventure. Une femme bourgeoise et de naissance obscure, sans doute, mais charmante. Et vous la rencontrez le dimanche à l'église? À Saint-Germain-des-Prés, j'y vais chaque dimanche. Et voilà tout à l'heure, 2 mois que cela dure? Eh oui. La belle demeure? Au cul de Sac-Bussy. Près de l'hôtel Cossé? Et à l'endroit où l'on trouve un grand mur. Ah, je vois. Et vous la suivez, sire? Oh, une farouche vieille qui lui garde les yeux et la bouche et l'oreille est toujours là. Vraiment? Et le plus curieux, c'est que le soir, un homme, à l'air mystérieux, l'autre très bien enveloppé pour se glisser dans l'ombre, d'une cape fort noire et de la nuit fort sombre, entre dans la maison. Et faites de même. Bon, la maison est murée et fermée au prochain. Par votre majesté, quand la dame est suivie, vous a-t-elle parfois donné signe de vie? Par certains regards, je crois, sans trop d'erreur, qu'elle n'a pas pour moi d'insignifiante horreur. C'est elle que le roi l'aime. Je me déguise d'une robe de laine et d'une livrée grise. Ah, je vois que vous aimez d'un amour épuré. Quel qu'auguste toi non, maîtresse d'un curé. Chut, on vient. En amour, il faut savoir se taire quand on veut réussir. N'est-ce pas? Le mystère est la seule enveloppe où la fragilité d'une intrigue d'amour puisse être en sûreté. Ah, Madame de Vendôme est divine. Mesdames d'Albe et de Montchevreuil, elles sont aussi de fort belles femmes. Oh, Madame de Cossé les passe toutes trois. Ah, Madame de Cossé, sire. Laissez la voix, le mari vous entend. Mon cher Siliane, mais qu'importe. Il ira, Madame Diane. Oh, qu'importe. Il va fâcher Diane de Poitiers. Il ne lui parle pas depuis 8 jours entiers. Inhumaine. Vous partez. Pour cet instant, mon mari s'emmène. Mais n'est-ce pas une honte? À l'heure où tout Paris et les plus grands seigneurs et les plus beaux esprits fixent sur vous des yeux pleins d'amoureuses envies, à l'instant le plus beau d'une si belle vie, quand tous, faiseurs de duels et de sonnets pour vous, gardent leurs plus beaux vers et leurs plus fameux coups, à l'instant où vos yeux, semant partout leurs flammes, font surtout vos amants veiller toutes les femmes, que vous, qui tel un lustre, éblouissez la cour, que ce soleil éteint, on doute qu'il fait jour. Vous alliez, méprisant duc, empereur, roi, prince, briller, astre bourgeois, dans un ciel de province. Calmez-vous. Oh, non. Caprice original que d'éteindre le lustre au beau milieu du bal. Simon jaloux. Sire, Le diable et son âme. Je n'en ai pas moins fait un quatrain à sa femme. Marot, t'a-t-il fait lire ces derniers vers de moi? Je ne lis pas de vers de vous. Les vers de roi sont toujours très mauvais. Drôle. Oh, que la canaille s'amuse à faire aimer amour et jour vaille que vaille. Mais près de la beauté, gardez vos lots d'hiver. Sire, faites de l'amour. Marot fera les vers. Roi qui rime terreau. Oh, rimer pour les belles. Oh, cela hausse le cœur. Je veux mettre des ailes à mon donjon royal. C'est en faire un moulin. Si
je ne voyais là, Madame de Gouélin, je te ferai fouetter. Puis le vent qui t'emporte aussi vers celle-là. Voici par notre porte Madame de Cossé. Je te gage ma foi qu'elle laisse tomber son gant pour que le roi le ramasse. Observons. L'ai-je dit? Admirable. Et voilà, le roi reprit. Une femme est un diable très perfectionné. Le mari. Quittons-nous. Que vient-il faire ici, ce malotru jaloux? Que se disait-il? Quoi? Votre femme est bien belle. Oh, mais qu'est-ce donc qui vous trotte ensuite par la cervelle? Quoi? Regardez-vous si souvent de côté. Monsieur, vous avez l'air tout en charipoté. Ah, que je suis heureux. Près de moi, non, Hercule et Jupiter ne sont que des fats ridicules. L'Olympe est un taudis. Oh, ces femmes, c'est charmant. Je suis heureux. Et toi? Considérablement. Je ris tout bas du bal, des jeux, des amourettes. Moi, je critique et vous jouissez. Vous êtes heureux comme un roi, sire, et moi, comme un bossu. Un jour de joie où ma mère, en riant, m'a conçu. Et ce monsieur de Cossé seul dérange la fête, hein? Et comment te semble-t-il? Outrageusement bête. Qu'importe, excepté ce jaloux, tout me plaît. À tout vouloir, tout pouvoir et tout avoir. Ah, que c'est bon d'être au monde et qu'il est doux de vivre. Quel bonheur! Je crois bien, sire. Vous êtes libre. Oh, mais là-bas, je perçois les beaux yeux, les beaux bras. Madame de Cossé. Et viens, tu nous garderas. Oh, vive les beaux dimanches du peuple de Paris, quand les femmes sont blanches. Les femmes sont grises. Que savez-vous ce soir? Rien que la fête est belle et que le roi s'amuse. C'est une nouvelle. Le roi s'amuse. Un diable. C'est très malheureux, car un roi qui s'amuse est un roi dangereux. Ce pauvre Cossé me met la mort dans l'âme. Hein. Il paraît que le roi sert de près sa femme. Mes amis, du nouveau, une chose à brouiller, le plus sage cerveau. Une chose admirable, une chose risible, une chose amoureuse, une chose impossible. Bon, quoi donc? Devinez, s'il vous plaît, une chose inouïe arrive à Triboulet. Il est devenu droit. On l'a fait connétable. On l'a servi tout cuit par hasard sur la table. Non, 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 c'est pas ça. Il a... Devinez ce qu'il a. C'est incroyable. Il a fait un duel avec Gargantua. Quoi? Un singe plus laid que Mais lui. non, pas. Et sa poche pleine d'écus. L'emploi du chien du tournebroche. Un rendez-vous avec la Vierge au paradis. Une âme par hasard. Je vous le donne en 10.
Triboulet, le mouvant. Triboulet, le difforme. Trouvez bien ce qu'il y a. Quelque chose d'énorme. Énorme. Ah, ça bosse. Non, il y a, je vous donne en sang une maîtresse. Le duc est fort plaisant, le bon comte. Messieurs, j'en jure sur mon âme. Et je vous ferai voir la porte de la dame. Il y va tous les soirs, vêtu d'un manteau brun, l'air sombre et furieux comme un poète à jeun. Je lui veux faire un tour. Remontant à la nuit close, près de l'hôtel Cossé, j'ai découvert les choses. Gardez-moi le secret. Quel sujet de rondeau. Quoi? Triboulet? La nuit se changeant. Que Ah, Une femme, un monsieur Triboulet. Une selle sur un cheval de bois. Je crois que la demoiselle, si quelque autre bête forte débarquait à Calais, aurait tout ce qu'il faut pour chasser les Anglais. Bon. D'où vient que le roi sort aussi dans la brune, tous les jours et tout seul, comme cherchant fortune? Ce que je sais d'abord, c'est qu'il paraît s'amuser fort. Ah oui, n'en parlez pas. Et pourquoi le soir il sort dans sa cape d'hiver, méconnaissable en tout de vêtements et d'air? Si de quelques fenêtres il se fait une porte, n'étant pas marié, mes amis, que m'importe. Un roi, les vieux seigneurs, messieurs, ça de cela prend toujours chez quelqu'un tout le plaisir qu'il a. Car à quiconque a fille, femme ou sœur à séduire, impuissante en gaieté, ne te songez qu'à nuire. Il est bien des sujets de craindre là-dedans. D'une bouche qui rit, on voit tous les temps. Oh, comme il a peur du roi, hein. Et sa femme, fort charmante, en a moins peur que lui. C'est ce qui l'épouvante. Cossé, vous avez tort. Il est très important de maintenir le roi gai, prodigue et content. Je suis de ton avis, comte. Un roi qui s'ennuie, c'est une jeune fille en noir. C'est un été de pluie. C'est un amour sans duel. C'est un flacon plein d'eau. Messieurs, je vois le roi qui revient avec Triboulet Cupido. Des savantes à la cour, monstruosité rare. Fais entendre raison à ma sœur de Navarre. Elle veut m'entourer de savants. Sire, entre nous, convenez de ceci, que j'ai moins bu que vous. Et c'est bien mal de la part d'une sœur. Il n'est pas d'animal, pas de corbeau goulu, pas de loup, pas de chouette, pas d'oiseau, pas même de poète, pas de mahométan, pas de théologien, pas d'ours, pas de cheval flamand, et pas de chien. Plus laid, plus chevelu, plus repoussant de forme, plus carapassonné d'absurdité, énorme, plus hérissé, plus sale et plus gonflé de vent que cet âne batté, qu'on appelle un savant. Manquez-vous de plaisir, de pouvoir, de conquête et de femmes en fleurs pour parfumer vos fêtes? Ma sœur Marguerite, un soir m'a dit tout bas que les femmes toujours ne me suffiraient pas. Et quand je m'en irai... Mais de signe inouï, conseiller des savants à quelqu'un qui s'ennuie. Bon, alors pas de savants, hein. Mais 5 ou 6 poètes. Oh, sire, j'aurais plus peur étant ce que vous êtes, d'un poète, toujours de rimes par mouillé, que Belzébuth n'a pas peur d'un goupillon mouillé. 5 ou 6. 5 ou 6? Mais c'est toute une écurie. C'est une ménagerie, une académie. N'avons-nous pas
marrons que voici sont empoisonnés de poètes ainsi. Grand merci. Le bouffon mieux fait de se taire. Si, vous devez avoir parfois dans l'âme un vide. Autour de vous, n'avoir point de femme dont l'œil vous dise non, dont le cœur vous dise oui. Qu'en sais-tu? N'être aimé que d'un cœur ébloui, ce n'est pas être aimé. Sais-tu si pour moi-même, il n'est pas dans ce monde une femme qui m'aime? Sans vous connaître? Ben oui, sans compromettre ici ma petite beauté du cul-de-sac Bussy. Une bourgeoise, donc. Ah ben pourquoi non? Garde du ciel, une bourgeoise. Votre amour se hasard. Ah oui, je m'arrangerai de la femme à causer. Prenez-la. Eh ben, chose facile à dire et difficile à faire. Enlevons-la cette nuit. Et le mari, il est jaloux comme un bourgeois, il refusera tout et criera sur les toits. Cet homme est fort gênant, hein, qu'on le paye ou l'exile. Oh, mais il est un moyen commode. Très facile, simple. Auquel je devrais avoir déjà pensé. Faites couper la tête à monsieur de Cossé. On suppose un complot avec l'Espagne ou Rome. Petit Satan! Foi de gentilhomme, il prend ce tu. Coupez cette tête-là. Regarde cette tête, ami. Vois-tu cela? Et s'il en tombe une idée, elle est toute cornue. Comme le moule auquel elle était contenue. Coupez la tête! Eh bien, Tu le pousses à bout. ah, que diable, on n'est pas roi pour se gêner en nous. On ne doit se passer la moindre des fantaisies. Coupez la tête! J'en ai l'âme saisie! En vérité, je te châtirai, drôle! Ah, je ne crains rien, monsieur, car je n'ai sur le coup autre chose à risquer que la tête d'un fou. Oh, chante. Arrêtez. Viens, fou. Le roi se tient de rire les côtes. Oh, comme à la moindre chose, il s'abandonne. C'est curieux d'un roi qui s'amuse en personne! Eh bien, vengeons-nous du bouffon. Mais il est cuirassé. Par où le prendre? Ou donc le frapper? Je sais. Nous avons contre lui chacun quelques rancunes. Nous pouvons nous venger. Trouvez-vous à la brume. Ce soir, tous bien armés, au cul-de-sac Bussy, près de l'hôtel Cossé. Plus un mot de tout ceci. Ah, je devine. C'est dit. C'est dit. Chut, silence, rentre. Je reviens. Qui jouera un tour maintenant? Au roi? Diantre. Je veux parler au roi. Non. Qui donc est entré? Parler au roi. Oh non. Non. Monsieur de Saint-Vallier. Monsieur de Saint-Vallier. Oh, sire, laissez-moi haranguer le bonhomme. Monseigneur, vous aviez conspiré contre nous. Nous vous avons fait grâce, mon roi Clément. Et tout. Une insulte de plus. Vous, sire, écoutez-moi. Je priais dans mon cœur le Dieu de la victoire qu'il vous donnât
mes jours de vie en jours de gloire. Vous, François de Valois, le soir du même jour, sans crainte, sans pitié, sans pudeur, sans amour, dans votre lit, tombeau de la vertu des femmes, vous avez froidement, sous vos baisers infâmes, terné, flétré, souillé, déshonoré, brisé. Diane de Poitiers, comtesse de Brézé. Sire, je ne viens pas redemander ma fille. Quand on n'a plus d'honneur, on n'a plus de famille. Qu'elle vous aime ou non, d'un amour insensé, je n'ai rien à reprendre, ou la honte à passer. Gardez-la. Seulement, je me suis mis en tête de venir vous troubler ainsi, dans chaque fête. Et jusqu'à ce qu'un père, un frère, ou quelque époux, la chose arrivera. Nous est vengé de vous. Pâle, à tous vos banquets, je reviendrai vous dire. Vous avez mal agi, vous avez mal fait, sire. Et vous m'écouterez, et votre front terni ne se relèvera que quand j'aurai fini. Vous voudrez, pour forcer ma vengeance à se taire, me rendre au bourreau. Non, vous ne l'oserez faire, de peur que ce ne soit mon spectre qui demain revienne me venger, cette tête à la main. On s'oublie à la fin d'audace et de délire. Duc, arrêtez, monsieur. Le bonhomme est fou, sire. Il est fou. Soyez maudits, tous deux. Sire, ce n'est pas bien. Sur le lion mourant, vous lâchez votre chien. Que tu sois un valet à la langue de vipère qui fait riser ainsi de la douleur d'un père. Sois maudit. Ce vieillard m'a maudit. Monsieur, Hein? Je n'ai rien. je ne demande rien, monsieur, fit donc. C'est bien. Monsieur, me juge mal. Je suis homme d'épée. Eh, fin voleur. Monsieur, à la mine occupée, je vous vois tous les jours de ce côté rodé. Vous avez l'air d'avoir une femme à garder. Diable! Je ne dis pas mes affaires aux autres. C'est pour votre bien qu'on se mêle des vôtres. Si vous me connaissiez, vous me traiteriez mieux. Peut-être à votre femme. Un phare fait les 12 yeux et vous êtes jaloux. Que voulez-vous en somme? Pour quelque raconte, on vous tuera votre homme. Très bien, très bien. Vous voyez, monsieur, que je suis un honnête homme. Laisse. Et que si je vous suis, c'est pour de bons desseins. Oui, certes. Un homme utile. Le gardien de l'honneur des dames de la ville. Et combien prenez-vous pour tuer un galant? C'est selon le galant qu'on tue et le talent qu'on a. Pour tes
empêcher un grand seigneur? Diantre, on court plus d'un péril, 2 coups d'épée au ventre. Ces gens-là sont armés, on y risque sa chair. Le grand seigneur est cher. Le grand seigneur est cher. On me donne moitié d'avance et la moitié après. Tant pour un homme. À moins que vous dirais-je, moi, qu'on ait tué. Oh mon Dieu, qu'on ait tué. Comment t'y prends-tu? Monsieur, je tiens en ville ou chez moi comme on veut. Ta manière est civile. J'ai, pour aller en ville, un estoc bien pointu. J'attends l'homme le soir. Et chez toi, comment fais-tu? J'ai ma sœur, Maguelonne. Une fort belle fille qui danse dans la rue et qu'on trouve gentille. Elle attire chez nous le galant une nuit et... Je comprends. Voyez, monsieur, cela se fait sans bruit, c'est décent. Donnez-moi, monsieur, votre pratique. Vous en serez content. Je ne tiens pas boutique. Voici mon instrument. Pour vous servir. Vraiment? Merci. Je n'ai besoin de rien. Pour le moment. Tant pis. Quand vous voudrez me voir, je me promène tous les jours à midi devant l'hôtel du Maine. Mon nom, Saltabadi. Owen? Et Bourguignon. Un homme précieux dont je prends le nom. Monsieur, ne pensez pas mal de moi, hein, je vous prie. Non, que diable, hein. Il faut bien avoir une industrie. À moins de mendier, d'être un fainéant, un gueux, j'ai 4 enfants. Oh, qu'il serait malséant de ne pas s'élever. Le ciel vous tienne en joie. Il fait grand jour encore. Je crains qu'il ne vous voie. Bonsoir. Dionysias, tout votre serviteur. Nous sommes tous les deux à la même hauteur. Une langue acérée, une lame pointue. Je suis l'homme qui rit. Il est l'homme qui tue. Ce vieillard m'a maudit. Pendant qu'il me parlait, pendant qu'il me criait, Oh, sois maudit, fallait. raillait sa douleur. Oui, j'étais infâme. Je riais. J'avais l'épouvante dans l'âme. Maudit! Ah, la nature et les hommes t'ont fait. Bien méchant! Bien cruel. Et bien lâche, en effet. Orage, être bouffon. Orage, être difforme. Toujours cette pensée qu'on veille ou qu'on dorme, quand du monde en vents, vous avez fait le tour. Ah, sur ceci. Je suis bouffon de cour. Ton maître tout à coup survient, ton joyeux maître, qui, tout-puissant, aimé des femmes, content d'être, à force de bonheur, oubliant le tombeau, grand, jeune et bien portant, et roi de France, et beau, te pousse avec le pied dans l'ombre où tu soupires et te dit en bâillant, bouffon, fais-moi donc rire. Ah, je suis malheureux.
instant, le monde dont je sors ici, je ne dois rien emporter. Du dehors. Suis-je ma fille? Oh, tes bras. Belle, oui. Tu ne manques de rien, fille. Es-tu bien ici? Comme vous êtes bon, mon père. Non, je t'aime, voilà tout. N'es-tu pas ma vie et mon sang même? Si je ne t'avais pas, qu'est-ce que je ferais, mon Dieu? Vous soupirez. Oh, Quelques chagrins secrets. Dites-le à votre pauvre fille. Je ne sais pas, hélas, moi, quelle est ma famille. enfant, tu n'en as pas. J'ignore votre nom. Que t'importe mon nom? Nos voisins, à Chinon, dans la petite ville où je suis éduquée, me croyaient orpheline avant votre arrivée. J'aurais dû t'y laisser, c'eût été plus prudent. Mais je ne peux plus vivre ainsi, cependant. J'avais besoin de toi. Besoin d'un cœur qui m'aime. Mon père, si vous ne voulez me parler de vous-même... Ne sors jamais! Je suis ici depuis 2 mois et je n'ai été en tout à l'église que 8 fois. Bien. Mon bon père. Au moins, parlez-moi de ma mère. Oh. Ne réveille-toi une pensée amère, hein, une femme contraire à la plupart des femmes. Dans ce monde où rien n'apparaît, les âmes me voyaient seul, infirme et pauvre et détesté, pour ma misère et ma difformité. Elle est morte, emportant dans la tombe avec elle l'angélique secret de son amour fidèle. Toi seul m'es resté. Eh bien, mon Dieu, merci. Comme vous devez souffrir, vous voir pleurer ainsi, non, je ne veux pas, cela me déchire. Et que dirais-tu donc si tu me voyais rire? Mon père, mais qu'avez-vous donc? Dites-moi votre nom. Versez en mon sein toutes vos peines. Non. À quoi bon vous le nommer? Je suis ton père. Écoute. Hors d'ici, vois-tu, peut-être on me redoute. Qui sait, l'un me méprise, l'autre me maudit. Non, qu'en ferais-tu quand je te l'aurais dit? Mon père, Est-il ailleurs un cœur qui me réponde? Oh, je t'aime pour tout ce que je hais au monde. Cher enfant, ma cité, mon pays, ma famille, mon épouse, ma mère, et ma sœur et ma fille, mon richesse, mon bonheur, mon culte et ma loi, mon univers et toi, toi, rien que toi. De toute autre côté, ma pauvre âme pensée. Oh, si je te perdais! Non, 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 ça c'est une pensée que je ne peux pas supporter un instant. Souris-moi donc un peu, ça. Ton sourire est charmant. ah, comme je voudrais vous rendre heureux. Et moi, je suis heureux ici. Je vous aperçois. Un jour, avant le couvre-feu, j'aimerais bien sortir et voir Paris un peu. Jamais, jamais! Ma fille, avec Dame Bérarde, tu n'es jamais sortie au moins. Prends-y garde. Je ne vais qu'à l'église. Oh, ciel, on la verrait, on la suivrait, peut-être on me l'enlèverait. La fille d'un fond, cela se déshonore, et l'on ne fait qu'en rire. Je t'en prie, reste ici, enfermé. Enfin, si tu savais, comme l'air de Paris, oh, mauvais, comme les débauchés vont courant par la ville. Je ne parlerai plus de partir. Mais de cesser de pleurer.
Hélas, j'ai tant ri l'autre nuit. Mais c'est trop oublié. Blanche, il est temps d'aller reprendre mon collier. Adieu. Reviendrez-vous bientôt, dites? Peut-être. Vois-tu, ma pauvre enfant, je ne suis pas mon maître. Dame Bérard, Quoi, monsieur? lorsque je viens, personne ne me voit entrer. Je crois bien, ce sera désert. Adieu, ma fille bien-aimée. La porte sur le quai, vous la tenez bien fermée. Je sais, c'est une maison derrière Saint-Germain, plus reculée encore. Je la verrai demain. Mon père, celle-ci me plaît. Pour la terrasse, on peut voir les Ah, jardins. n'y monte pas! De grâce, Quoi, ne puis-je le soir aller respirer là? prends garde, vous petit voir. Vous ne mettez jamais de lampe à la fenêtre. Et comment voulez-vous qu'un ami s'y pénètre? Que de précautions, mon père. Dites-moi, que craignez-vous donc? Rien pour moi, hein. Tout pour toi. Adieu, ma fille. Adieu. Triboulet. Comment ça? La fille a triboulé. C'est impayable. J'y pense. Quand tu vas à l'église prier, personne ne vous suit. Il faut crier si l'on vous suivait. J'appellerai ma fort. Et n'ouvrez jamais si l'on frappe à la porte. Quand ce serait le roi. Surtout si c'est le roi. J'ai du remords. Du remords, et pourquoi? Comme à la moindre chose, il s'alarme et s'effraie. En partant, dans ses yeux, j'ai vu luire une larme. Mon pauvre père, si bon. J'aurais dû lui dire que le dimanche, à l'heure où nous pouvons sortir, un jeune homme nous suit. Tu sais, c'est le jeune homme. Pourquoi donc lui compter cela, madame? En somme, votre père est un peu sauvage et singulier. Vous haïssez donc bien ce jeune cavalier? Moi, je le haïs. Bien au contraire. Depuis que je l'ai vu, plus rien ne peut m'en distraire. Du jour où son regard a mon regard par là, le reste n'est plus rien. Je le vois toujours là. Comme il est brave et doux, comme il est noble et fier. Bérard, quel cheval il doit avoir bel air. C'est vrai qu'il est charmant. Un tel homme doit être Accompli. Dans ses yeux, on voit ce cœur paraître, un grand cœur. Certes, un cœur immense. Malheureux. Et pourtant bon, Tendre. généreux. Formidable. Il me plaît. Je le sais. Sa taille est sans pareil. Ses yeux, son front, son nez. Oh Dieu, voilà la vieille qui m'admire en détail. Je suis dévalisé. Je t'aime d'en parler aussi bien. Je le sais. De l'huile sur le feu et... Pourtant, un cœur immense. Tiens, Malheureux, généreux. elle recommence. C'est un très grand seigneur. Il a l'air élégant et quelque chose en or brodé sur son gant. Non, je ne voudrais pas qu'il soit seigneur ni prince, mais plutôt un pauvre écolier qui vient de sa province. Ça doit mieux aider. Si vous le préférez ainsi, pour de goût, cerveau de jeune fille pour ce contrat. Ce beau jeune homme-là vous aime à la furie. Je crois notre homme à sec, plus un sou, plus un mot. Le dimanche jamais ne revient assez vite. Quand je ne le vois pas, ma tristesse est grande. L'autre jour, j'ai cru, au moment de l'offrande, qu'il allait venir me parler. Le cœur m'a battu. J'y songe nuit et jour. De son côté, vois-tu, il n'y a ni passe-temps, ni jeu, ni fête. Il ne pense qu'à moi. J'en jurerai ma tête. Ma bague. Pour la tête. J'aimerais souvent, en y songeant le jour, la nuit en y rêvant, la voir là, devant moi, et lui dire sois heureux, sois content, oh oui, je t'aime. Je t'aime. Achève. Achève. Dis ces mots, ne crains rien. Dans une telle bouche, un tel mot va si bien. Bérard, oh Dieu, personne qui me réponde. Deux amants heureux, c'est déjà tout un monde.
enfer ou du ciel, qu'importe. Que je sois Satan ou Gabriel, je t'aime. Oh ciel, ayez pitié, j'espère pas que nous avons vu. Sortez. Sortir. Quand palpitante, en mes bras je te tiens. Lorsque tu m'appartiens. Lorsque je t'appartiens. Tu m'aimes. Tu l'as dit. Sans doute. Quel concert plus divin veux-tu donc que j'écoute? Tu m'as parlé. Maintenant, par pitié, sors. Sortir. Quand notre double étoile au même horizon brille. Quand je viens éveiller ton cœur de jeune fille. Quand le ciel m'a choisi pour ouvrir à l'amour ton âme vierge encore et ta paupière au jour. Viens. Regarde. L'amour, c'est le soleil de l'âme. L'amour, la vie est une fleur. L'amour en est le miel. C'est la grâce, unie à l'aigle dans le ciel. C'est la grâce tremblante, à la force appuyée. C'est ta main dans ma main, doucement oubliée. Aimons-nous. Aimons-nous. Il va bien. Elle est prise. Blanche, dis-moi que tu m'aimes. Blanche, redis-le-moi. Pour rien. Vous m'avez entendu. Vous le savez. Je suis heureux. Je suis perdue. Ah non, heureuse avec moi. Vous m'êtes étranger. Quel est votre nom? Il est temps d'y songer. Vous n'êtes pas au moins seigneur ou gentilhomme, mon père est craintant. Mon Dieu, non. Je me nomme Gaucher Maillet. Je suis un écolier. Très pauvre. Et tu montes. C'est ici, chevalier. J'entends quelqu'un dehors. C'est mon père peut-être. Folle tenait entre les mains le traître qui me dérange ainsi. Partez, monsieur. Vite, fais-le passer par la porte du quai. Quoi? Déjà t'es quitté? M'aimeras-tu demain? Et vous? Ma vie entière. Oh, vous me trompez comme mon père. Jamais. Blanche, juste un baiser sur tes beaux yeux. Mais c'est un embrasseur tout à fait furieux. Louis Chevalier, nom de celui que j'ai, grave-toi dans mon cœur. Messieurs, c'est elle-même. Oh, quelques beautés bourgeoises. Moi, je te plains si tu fais ton régal de femme de ville. Comment trouves-tu? La vilaine est jolie. C'est une fée, un ange, une grâce accomplie. Quoi? C'est la maîtresse à Monsieur Triboulet? Oh, le sournois. Le faquin. La plus belle au plus laid. C'est juste. Jupiter m'a croisé les races. Messieurs, ne perdons pas notre temps en grimaces. Nous avons résolu de punir Triboulet. Or, nous sommes ici tous à l'heure qu'il est, avec notre rancune et de plus une échelle. Ouais. Escaladons le mur et volons du sabet. Portons la dame au Louvre et que sa majesté, à son lever de main, trouve cette beauté. Oui, le roi mettra la main dessus, je suppose. Ah, le diable à sa façon débrouillera la chose. Bien dit. Alors, Au fait, mais c'est un morceau de roi. Je reviens. À quoi bon? Ah, je ne sais pourquoi. Ça, trouvez-vous si bien, messieurs, que Trudoublon, notre roi, prenne ainsi la femme à tout le monde? Je voudrais bien savoir ce que le roi dirait si quelqu'un usurpait la reine. Oh, secret. Vieillard. Maudit. Quelque chose me trouble. Qui va là? Triboulet, messieurs. Victoire double, tour de trait. ah non. Et il est entre nos mains. Nous ne l'aurions plus pour en rire demain. Ah oui, si nous le tuons, le tour n'est plus si drôle. Il va nous gêner. Ah, laissez-moi la parole. On s'est parlé tout bas. Triboulet. Qui va là? Là, c'est moi. Qui, toi? Marot.
Ah! La nuit est si noire. Oui, le diable s'est fait du ciel. Une écritoire. Dans quel but? Nous venons, ne l'as-tu pas deviné? Enlevé pour le roi Madame de Cossé. Ah, c'est fort bien! Lui rompre quelques membres. Comment ferez-vous pour entrer dans sa chambre? Donnez-moi votre clé. Oui. Tiens, touche cette clé. Y sens-tu le blason de Cossé ciselé? Les 3 feuilles de scie, oui. Mon Dieu, suis-je bête? Voilà l'hôtel de Cossé. Que diable avais-je en tête? Vous enlevez sa femme au vieux Cossé? J'en suis! Nous sommes tous masqués. Eh bien, un masque! Allez. Et puis, Tu nous tiendras l'échelle. oula. Êtes-vous en ombre? Je ne vois plus du tout. Et c'est qu'il fait sombre. Vous pouvez crier haut et marcher d'un pas lourd. Le bandon que voilà le rend aveugle et sourd. Ah ça! Vont-ils ici faire mon purgatoire? Ont-ils bientôt fini? Quelle décision! Mais j'ai les yeux bandés là! Ah! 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 La malédiction! La malédiction! La malédiction! Maintenant, arrangeons la fin de l'aventure. Il faut que Triboulet s'intrigue et se torture. J'ai ce matin, au bouffon, envoyé ce billet. Je viens de t'enlever ta belle au Triboulet. Je l'emmène, s'il faut t'en donner des nouvelles. Hors de France avec moi. Et signé Victor Hugo. Oh, comme il va chercher! Ah, monsieur, je jouis de le voir. Quand il va, le malheureux, avec son désespoir, ses poings crispés, ses dents de colère serrées, nous payer en un jour de dettes accomplies. Elle est là. La maîtresse a Triboulet! Ah, vraiment. Souffler la maîtresse à mon fou. C'est charmant. Sa maîtresse ou sa femme? Oh, une femme, une fille. Je ne savais pas si père de famille. Le roi! La veut-il voir? Par Dieu. Nous marchions tous ensemble dans une rue déserte, peu après la chute du jour. Comme nous l'avions bien prévu, nous découvrîmes une beauté rare. Puis, quelle beauté rare! C'était la maîtresse à Triboulet. À peine l'avons-nous vue que déjà, elle s'éloignait. Au revoir, beauté rare. Nous avions déjà le projet de l'enlever quand le bouffon apparut devant nous. Ah, je vais le faire! Je vais le faire, sire. Il a cru l'idiot que nous venions enlever la comtesse de Caux. Il a tenu lui-même, les yeux masqués. L'échelle que nous avions mise là à cet effet. Nous sommes montés et rapidement avons réussi à emmener la jeune fille.
qu'il s'est aperçu de notre vengeance, il est resté seul, tout penaud, pestant. Ma belle, entrez. Vous tremblerez après tant que vous le voudrez. Vous êtes près du roi. C'est le roi, ce jeune homme. Chez Mali? Tiens, Ah, foi de gentilhomme. Méprise ou faites exprès. Je suis ravi du tour. Vive Dieu, ma beauté, ma blanche, mon amour, viens dans mes bras. le roi. Vous êtes le roi. Oh mon Dieu, je ne sais plus comment parler, ni dire. Monsieur Gauchemin, non, vous êtes le roi. Oh, qui que vous soyez, ayez pitié de moi. Mais tu m'aimes et je t'aime, et nous sommes heureux. Être roi ne saurait gâter un amoureux. Parce que je suis roi, ce n'est pas un motif pour me prendre en horreur, subitement, tout vif. Je n'ai pas le bonheur d'être un manant. Mais qu'importe. Comme il rit. Mon Dieu, je voudrais être morte. Les fêtes, les dames, les tournois, les doux serments d'amour, le soir, au fond des bois, sans plaisir que la nuit couvrira de son aile. Voilà ton avenir auquel le mien se mêle. Et voici la sagesse. Honorons Dieu le Père, aimons et jouissons et faisons bonne chèvre. Oh, mes illusions, qui n'est pas ressemblant. Quoi? Me croyais-tu donc un amoureux tremblant? Laissez-moi, malheureuse. Oh! Sais-tu bien qui nous sommes? La France. Un peuple entier. 15 millions d'hommes. Richesse, horreur, plaisir, pouvoir, sans frein ni loi. Tout est pour moi. Tout est à moi. Je suis le roi. Eh bien, de souverain, tu seras souveraine. Blanche, je suis le roi. Toi, tu seras la reine. La reine est votre femme. Ah, innocence! Ah, vertu! Mais ma femme n'est pas ma maîtresse, hein, vois-tu? Votre maîtresse, mais quelle honte! Oh, la fière! Je ne suis pas à vous. Je suis à mon père. Ah, ton frère! Mon bouffon! Mon fou! Mon triboulet! Mais ton père, il est à moi. J'en fais ce qu'il me plaît. Il veut ce que je veux. N'est-ce pas? Ceci n'est qu'un jeu. Si vous êtes le roi, j'ai mon père. Il me pleure. Faites-moi ramener près de lui. Je demeure près de l'hôtel Cossé. Mais vous le savez bien. Je n'y comprends plus rien. Mon temps mené avec des cris de joie et de fête. Tout ceci comme un rêve éblouillé dans ma
Je vous fais peur. Méchante. C'est moi. Qu'entends-je? Un baiser de pardon. Quelle fille étrange! Hé, j'ai la clé sur moi. La pauvre petite, elle est entrée dans la chambre du roi. Est-ce qu'on rentre? Le lion a traîné la brebis dans son antre. Pauvre Triboulette. Tout doux. Ça, n'ayons l'air de rien. Et tenons-nous bien tous. Messieurs, il n'a parlé qu'à moi. Il n'y a que moi qui puisse reconnaître. Ne faisons rien paraître. Oui, messieurs, c'est alors que... Hé, bonjour, Triboulard. Où peut-elle être? Triboulet. Bravo. Alors, quoi de neuf, bouffon? Ce gentilhomme est lugubre à voir rire, hein. Quoi de neuf, bouffon, hein. Ah oui, que viens-tu nous dire? Que si vous vous mettez à faire le charmant, vous aurez l'air encore plus assommant. Vous l'oubliez caché, hein. Si je leur demande, ils se riront de moi. Ah, Amaro, ma joie est grande que tu ne te sois pas cette nuit enrhumé. Cette nuit, Un beau tour, et dont je suis charmé. quel tour? Oui. Je me suis pour toutes aventures, le couvre-feu sonnant mis sous les couvertures, et le soleil brillait quand je me suis levé. Ah, tu n'es pas sorti cette nuit, alors. J'ai rêvé. Oh, me dis pas, de mon mouchoir, il regarde la lèvre. Non, ce n'est pas le sien. Eh non. Messieurs, Où peut-elle être? qu'avez-vous donc à rire ainsi? Tiens, c'est lui qui nous fait rire, pardi. Ils sont bien joyeux aujourd'hui. Oh, Mais ne regardez pas cette air malhonnête, sinon je vais vous jeter le triboulet à la tête. le roi n'est pas encore réveillé. Non, vraiment. Il se fait quelques bruits dans son On appartement. va pas réveiller sa majesté. Les femmes, c'est si traître. Ah, elle est ici. Elle est avec le roi. Qu'a-t-il donc il délire, elle, Oh, vous savez bien, messieurs, de qui je veux parler, et ce n'est pas une affaire à me dire maintenant, celle qu'à vous tous, Cossé, Pienne et Satan. Triboulet a perdu sa maîtresse, gentille ou laide, qu'il la cherche ailleurs. Je veux ma fille. Sa fille? Ma fille, oui, riez maintenant. Ah, vous restez muet. Vous trouvez surprenant que ce bouffon soit père et qu'il ait une fille? Et nous, les seigneurs, n'ont-ils pas leur famille? Elle est là! Oh, sa folie en furie est tournée. Courtisans, démons, race damnée! Allez-vous me la rendre bientôt? Voyez, cette main qui n'a rien d'illustre, d'un homme du peuple, et d'un cerf et d'un rustre, cette main qui n'a pas d'épée, qui paraît désarmée aux rieurs. À tes ongles, messieurs! Voici déjà longtemps que j'attends, il me semble. Rendez-le-moi! La porte, ouvrez-la! Mon enfant, ah, c'est elle, ah, ma fille, ah, monsieur, voyez-vous, c'est toute ma famille. Ne crains plus rien, c'était une plaisanterie. C'était pour rire.
Ils t'ont fait bien peur, je parie. Ils sont bons. Ils ont vu comme je t'aimais. Blanche, nous laisserons tranquilles dès lors. N'est-ce pas? Quel bonheur de te revoir encore. J'ai tant de joie au cœur que maintenant j'ignore. Si ce n'est pas heureux, je ris, moi qui pleurais. De te perdre un moment pour te revoir après. Mais pourquoi pleurer, toi? Alors que nous sommes la honte Que dis-tu? devant tous ces hommes. Vous, je seul devant vous. À l'infâme. Elle aussi. Restez seul avec vous. Allez-vous-en d'ici! Si par malheur, le roi François se hasarde à passer près d'ici, vous êtes de sa garde, dites-lui de ne pas entrer et que je suis là! On n'a jamais rien vu de fou comme cela. Aux fous comme aux enfants, on cède quelque chose. Veillons pourtant de peur d'accident. Allons. Cause. Dis-moi tout. M'avez-vous entendu, monseigneur? C'est fou. Ça se croit tout permis. En honneur. Parle à présent. Père, il faut que je vous conte. Il s'est hier glissé dans la maison. J'ai honte. Depuis longtemps, il me suivait. Mais il faut reprendre de plus haut. Il ne me parlait pas. Il faut que je vous dise que ce jeune homme allait le dimanche à l'église. Oui. Le roi. Je l'aime toujours. Quelqu'un vous vengera. Je l'aime toujours. Quelqu'un vous vengera. Je l'aime toujours. Quelqu'un vous vengera. Et tu l'aimes? Toujours. Je t'ai pourtant laissé tout le temps de guérir cet amour insensé. Je l'aime. Pauvre cœur de femme, mais explique tes raisons pour l'aimer. Je le sais. C'est unique, c'est étrange. Oh non, pas. C'est bien cela justement qui fait que je l'aime. Je rencontre quelquefois des hommes qui vous sauvent la vie, des maris qui vous font riches et dignes d'envie. Les aime-t-on toujours? Lui ne m'a fait, je crois, que du mal. Et j'ignore pourquoi. Lui qui m'est si fatal, vous qui m'êtes si doux, je mourrais pour lui. Je te pardonne, enfant. Et écoutez, il m'aime. Non, folle. Il me l'a dit, il me l'a juré même. Et puis il dit si bien et d'un air si vainqueur de ces choses qui prennent au cœur. Et il a un regard si doux pour une femme. C'est un roi brave, illustre et beau. C'est un infâme. Vous aviez pardonné, mon père. Votre sacrilège. Il me fallait le temps de construire le piège. Voilà. Depuis un mois, je vous parle en tremblant. Vous avez l'air d'aimer le roi. Je fais semblant. Je te vengerai, Blanche. Pardonnez-moi, mon père. Te viendrait-il au moins au cœur quelque colère s'il te trompait? Ah lui? Non, je ne crois pas cela. Et si tu le voyais de ses yeux, que voilà, dis, s'il ne t'aimait plus, tu l'aimerais encore? Je ne sais pas, il me dit qu'il m'aime, qu'il m'adore. Il me l'a dit hier. À quelle heure? Hier soir. Eh bien, regarde donc, et vois s'il te voit. Je ne vois rien qu'un homme. Attends un peu. Mon père. Deux choses sur le champ. Quoi? Ta sœur et mon verre.
Voici meurt ce roi, par la grâce de Dieu, se risque souvent seul dans plus d'un méchant lieu. Et le vin qui le mieux le grise et le gouverne est celui que lui verse une épée de taverne. Souvent femme, bien folle et qui s'y fie, une femme souvent n'est qu'une plume. Hé, l'ami, ton ceinturon paraîtrait bien plus clair si tu l'allais un peu nettoyer en pleine neige. Je comprends. Voulez-vous qu'il vive ou bien qu'il meure? Votre homme est dans nos mains, là. Attends un peu. Nini. Un instant, pour te serrer de près, tu m'as très fort battu. Nenni, c'est un progrès. Nenni, c'est un grand pas. Pas toujours elle recule. Mais causons. Voilà 8 jours. C'est à l'hôtel d'Hercule qui m'avait mené là, mon Triboulet, je crois, que j'ai vu ses beaux yeux pour la première fois. Et depuis ces 8 jours, mes enfants, je t'adore. Je n'aime que toi seul. Et 20 autres encore. Monsieur vous avez l'air d'un libertin parfait. Ah oui, j'ai fait le malheur de plus d'une, en effet, oui, c'est vrai, je suis un monstre. Oh, le chat. Laissez-moi. Oh, mais que de bruit! Soyez sage. Ah, mais voici la sagesse! Honorons Dieu le Père, aimons et jouissons et faisons bonne chère. Je pense là-dessus comme feu Salomon. Qui va au cabaret plus souvent qu'au sermon. Oh, ma gueule d'or. Demain. Ah, je renverse la table si tu redis ces mots sauvages et détestables. Jamais une beauté ne doit dire demain. Eh bien, faisons la paix. Mon Dieu, la belle main. Ok. Oh, jamais. Je suis laide. Oh non pas. Rendons plus de justice à tes divins apports. Vous êtes ivre. D'amour. Vous vous raillez avec votre air mignon. Monsieur l'insouciant de belle humeur. Jamais. Ma gueule d'or. Oh, c'est assez. Je veux t'épouser. Ta parole? Comme une fille d'amour délicieuse et folle. Eh bien, que penses-tu de la vengeance, enfant? Trahison! L'ingrat! Grand Dieu, mon cœur se fend! Comme il me trompait! Mais c'est qu'il n'a point d'âme! Mais c'est abominable! Il dit des choses à cette femme qu'il m'avait déjà dit à moi! Et cette femme est-elle effrontée? Tais-toi, pas de pleurs. Laisse-moi te venger. Hélas, faites tout ce que vous voudrez. Merci. Vous êtes effrayant. Quel dessein avez-vous? Tout est prêt. Ne me le reprends pas. Cela m'étoufferait. Écoute, va chez moi. Prends-y des abdomes, un cheval, de l'argent, n'importe quelle somme. Et pars sans t'arrêter un instant en chemin jusqu'à Évreux, où j'irai te joindre après-demain. Tu sais, le coffre auprès du portrait de ta mère. L'habiller là. Je l'ai d'avance exprès fait faire. Le cheval est scellé. Que tout soit fait ainsi. Va! Surtout garde-toi de revenir ici. Car il va s'y passer une chose terrible. Va! Venez avec moi, mon beau-père. Impossible. Je tremble. À bientôt. Fais ce que je te dis.
dort ici, pour sûr? Le temps se couvre. Au fait, il ne va pas toujours coucher au Louvre. Soyez tranquille. Avant 1 heure, il va pleuvoir. La tempête et ma sœur le retiendront ce soir. À minuit, je reviens. Oh, n'en prenez pas la peine. Je qui jeter tout seul un cadavre à la Seine. Non, je veux l'y jeter moi-même. À votre gré, tout cousu dans un sac, je vous le livrerai. Bien. À minuit, j'aurai le reste de la somme. Tout sera fait. Comment nommez-vous ce jeune homme? Son nom? Veux-tu savoir le mien également? Il s'appelle le crime. Et moi, le châtiment. L'orage vient. La ville en est presque couverte. Tant mieux. Tantôt la crève sera plus déserte. Ma violone! Attendez! Oh, ma charmante ennemie! Aux gens qui poussent en avril, mettez le devant au pain. Quelle épaule! Quel bras! Ma charmante ennemie! Quoi qu'il est blanc! Mon Dieu, la belle anatomie! Mon frère vient. Oh, qu'importe! Ethan, il va pleuvoir d'inadmirable sorte. Que bien qu'il pleuve, hein. Il me plaît, mon cher, de choisir ta chambre pour le gîte. C'est votre bon plaisir qu'ils déserteront. Monsieur, votre famille s'alarmera? Je n'ai ni grand-mère ni fille, et je ne tiens à rien. Ah, tant mieux. Tu coucheras, mon cher, à l'écurie. Au diable! Où tu voudras! Merci. Attends! Il pleut! Veux-tu pas que je sorte d'un temps à ne pas mettre un poète à la porte? Laisse-le donc rester. 10 écus d'or, et puis 10 autres à minuit. Trop heureux si je puis offrir pour cette nuit à Monseigneur ma chambre. On y grille en juillet, en revanche en décembre, on y gèle, n'est-ce pas? Monsieur la veut-il donc voir? Eh bien, voyons! Voyons. Pauvre jeune homme. Oh mon Dieu, qu'il fait noir. Voici donc le lit, la chaise et puis la table. Combien de pieds en tout? 3, 6, 9. Ah! Admirable! Et tes meubles, étaient-ils tous à Marignan, mon cher? Qu'ils sont tous éclopés? Et l'on dort en plein air, ni vitre, ni volet. Impossible qu'on traite le vent qui veut entrer de façon plus honnête, hein? Bonsoir. Que Dieu vous garde. Oh, que je suis là, mordieu! Donc, en attendant mieux, je vais dormir un peu. Que cette maguelonne est fraîche, vive, alerte. J'espère qu'ils ont laissé la porte ouverte. Oui, très bien. Ce jeune homme est charmant. Mais je crois bien. Il met 20 écus d'or dans ma poche. Combien? 20 écus. Il valait plus que cela. Poupée. Va voir là-haut s'il dort. Mais n'a-t-il pas une épée? Non mais descends là. Quel dommage. Il dort. Pauvre garçon. Une chose terrible. Je perds la raison. Il va passer la nuit dans cette maison même. Je sens qu'on touche à quelque instant suprême. Pardonnez-moi, mon père. Vous n'êtes plus ici. Je vous désobéis en venant ainsi. Mais je n'ai plus pu tenir. Qu'est-ce donc qu'on va faire? Comment cela va-t-il finir? Moi qui naguère, ignorant,
devoir jeter dans des choses si sombres. Mon bonheur, ma vertu, tout est dans des cons. Il ne m'aime plus. Qu'est-ce qui se passe? Tandis que je suis là, j'ai le cœur saisi. Pourvu qu'on n'ait pas tué quelqu'un ici. Oh, quel temps! Pluie et tonnerre. Ouais, on fait à cette heure, mauvais ménage au ciel. L'un gronde et l'autre pleure. Si mon père savait au présent où je suis. Mon frère. On a parlé. Mon frère. Et puis? Sais-tu, mon frère, à quoi je pense? Non. De lui. Au diable! Ce jeune homme est de fort bonne mine. Grand, fier comme Apollo, galant par-dessus. Il m'aime fort. Il dort comme un enfant Jésus. Ne le tuons pas. Ciel, Recoue-moi tout de suite ce vieux sac. Pourquoi donc? Pour y mettre au plus vite, quand j'aurai dépêché là-haut ton Apollo, son cadavre et ce grès, et tout jeter à l'eau. Mais- Ne te mêle pas de cela, Maglone. Si. Ils sont écoutés. On ne tuerait personne. Raccommode le sac. quel est ce couple ci? N'est-ce pas l'enfer que je contemple ainsi? J'obéis, je cause. Soit. Tu n'as pas de haine contre ce cavalier. Moi, mais c'est un capitaine. J'aime les jours d'épée en étant moi-même. Hein. Tu es un beau garçon qui n'est pas du commun pour un méchant bossu fait comme un S. En somme, j'ai reçu d'un bossu pour tuer un bel homme, ça m'est fort égal, 10 écus tout d'abord. J'en aurai 10 de plus en livrant l'homme mort. Livrant, c'est clair. Tu n'as qu'à tuer le petit homme quand il va repasser avec toute la somme, cela revient au même. Est-ce dit? Ah, pour qui me prends-tu, ma sœur? Suis-je un bandit? Suis-je un voleur? Tu es un client qui me plaît. Tu n'as qu'à mettre dans le sac ce fameux futé. Dans l'ombre, il le prendra pour son homme. Et c'est trop fort, comment veux-tu qu'on prenne un fagot pour un mort? C'est immobile, sec, tout d'une pièce roide, cela n'est pas vivant. C'est plus une fois. Grâce pour lui! Oh, chanson! Mon beau frère! Il faut qu'il meure. Allons, tais-toi. Je ne veux pas. Je l'éveille et le fais évader. Bonne fille. Les 10 écus d'or. C'est vrai. Sois gentil. Laisse-moi faire, enfin. Non! Je me laisse tomber! Voyons. L'autre, avant minuit, viendra me retrouver. Si d'ici là, quelqu'un, un voyageur, n'importe, vient nous demander le gîte et frappe à notre porte, je le prends, je le tue, et à la place du tien, je le mets dans le sac. L'autre n'y verra rien, il jouira toujours autant dans la nuit close, pourvu qu'il jette à l'eau quelqu'un ou quelque chose. C'est tout ce que je puis faire pour toi. Merci. Et qui diable veux-tu qui passe par ici? C'est le moyen de sauver ton homme. À pareille heure. Dieu, vous me tentez. Vous voulez donc que je meure? Faut-il pour l'ingrat que je franchisse ce pas? Non, je suis trop jeune, ne me poussez pas. Si vient quelqu'un dans une nuit pareille, je m'engage à porter la mer dans ma corbeille. Si personne ne vient, ton beau jeune homme est mort. Horreur. Si j'appelais les... Mais non, tout dort ici. Et cet homme-là, il dénonce mon père. Je ne veux pas mourir, pourtant. J'ai mieux à faire. Sentir le feu dans la poitrine. Oh, ma sœur, l'heure sonne à l'horloge voisine. C'est 11h03. Personne avant minuit ne viendra. Tu n'entends au dehors aucun bruit. Il faut pourtant finir. Je n'ai plus qu'un quart d'heure. Mon frère, encore un peu. Quoi, cette femme pleure? Et moi, je suis là, qui peut le secourir. Puisqu'il ne veut plus, je n'ai plus qu'à mourir. Eh bien, mourons pour lui. C'est égal, c'est horrible. Non, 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 je ne puis attendre enfin. C'est impossible. Je suis glacée. Allons, mourir en ayant aussi froid.
c'est le vent qui fait craquer le toit. On frappe. C'est étrange. On a qui est-ce? Un jeune homme? Asile pour la nuit. Il va faire un fier somme. Ah oui, la nuit sera longue. Ouvrez. Attends, mon Dieu, donne-moi mon couteau encore que je l'aiguise encore un peu. J'entends le couteau qui s'aiguise fort. Pauvre jeune homme, il frappe à son tombeau. Je tremble. Quoi? Je vais donc mourir. J'offre pour un agore ma vie en sacrifice. Sinon on est plus heureuse. Qu'il m'oublie. Et puis sans sa prospérité que rien ne doit tarir. Vivre longtemps. Celui pour qui je vais mourir. L'homme peut être vrai. Hé, dépêche, il se lasse. Bon, derrière la porte. Attends que je me place. J'entends tout ce qu'ils disent. J'attends le signal. Oh! Entrez! Dieu, il va me faire bien mal. Eh bien, qu'attendez-vous? La sœur et le frère. Pardonnez-leur, mon Dieu. Pardonnez-moi, mon Père. La vengeance d'un fou fait osciller le monde. Tiens, il est donc des bonheurs dans la haine. Je vous agrège un peu pour jeter en scène. Non, j'y suffirait tout seul. Bah, nous deux, c'est plus court. Hein. Un ennemi qu'on porte en terre n'est pas lourd. Vous voulez dire en scène? Eh bien, maître, à votre aise, mais faites vite. Bonsoir. Il est là. Mort. Pourtant, je voudrais bien le voir. C'est bien lui. Maintenant, monde, regarde-moi. Ceci est un fou. Et ceci est un roi. C'est merveilleux! Ma fille, ma pauvre fille, te voilà donc punie. Le voilà donc. Te voilà donc vengé. Il est puni maintenant. Je te tiens. Entends-tu, roi gentilhomme? C'est moi. Moi, ce bouffon. Moi, cette moitié d'homme. Cet animal douteux. À qui tu disais chien. Souvent femme varie, qui affole et qui s'y fie. Quelle voix, quoi?
minuit, vous jouez-vous de moi? Une femme souvent n'est qu'une plume au vent. Oh, la malédiction, ce n'est pas lui que j'aime. Il me faut m'évader. Quelqu'un l'a protégé. Que m'a-t-il mis à sa place, le traître? Quel innocent. Je tremble. Oui, c'est un corps humain. Je n'y vois pas la nuit. Attendons un éclat. Ma fille! Ah! Tiens, ma fille! Ma fille, terrifiante! C'est ma fille, à présent. Dieu! Ma main est mouillée. Qui donc? C'est ma fille, mais je m'y perds. C'est une vision, c'est un prodige horrible, ce n'est pas elle, c'est impossible. C'est elle. Ma fille. Enfant. Réponds-moi, dis. Ils t'ont assassiné. Oh, réponds. On dit. Personne ici, grand Dieu, que l'horrible famille. Parle-moi. Parle-moi. Enfant, réponds-moi, par pitié. Qui me parle? Elle parle. Elle remue un peu. Sans son cœur part. Son œil s'ouvre. Elle est vivante, oh Dieu. Où suis-je? Cher enfant, nous sommes bien sur la terre. Reconnais-tu quoi? M'entends-tu dire? Blanche, que t'a-t-on fait? Quel mystère infernal, je crains, en te touchant, de te faire du mal. Blanche, as-tu quelques blessures? Je ne vois pas. Ma fille, conduis ma main. Le fer a touché, j'en suis sûre. Le cœur, je l'ai senti. Qui l'a frappé? Tout est ma faute. Et je vous ai trompé. Je l'aimais trop. Je meurs pour lui. Blanche, Blanche, ne meurs pas. Au secours, quelqu'un, mais personne ici. Est-ce qu'on va laisser mourir ma fille ainsi? Aucun secours, aucun. J'étouffe. Blanche, elle expire. À l'aide, au meurtre, au feu. T'as encore de me dire un mot seulement. Parle-moi par pitié. Oh, de rester ainsi, le corps lié, mon enfant. Ces paroles me servent le cœur. Ah, vous voilà maintenant. Vous venez. Il est bien temps. As-tu des chevaux, toi, maintenant? Une voiture, dis. Oui? Comme il me secoue. Ouais, oui, eh bien, prends ma tête et mets-la sous ta roue. Ah. Quelques meurtres, un père au désespoir, c'est pas vrai. Non, non. Je veux rester, je veux la voir. Je ne vous ai point fait de mal pour me la prendre et je ne vous connais pas. Voulez-vous bien m'entendre? Monsieur, vous pleurez, vous êtes bon, vous. Dites-leur de ne pas m'emmener. À genoux, misérable, et meurs à côté d'elle. Calmez-vous, si c'est pour crier de plus belle, on va vous ramener. Non, non. Laissez. Je crois qu'elle respire encore. Elle a besoin de moi. Elle a besoin de moi. Elle est vite chercher du secours à la ville. Laissez.
tenais ainsi. Elle dormait sur moi, tout comme la voici. Et quand elle s'éveillait, et si vous saviez quelle heure, je ne lui semblais pas quelque chose d'étrange. Elle me souriait avec ses yeux divins. Et moi, je lui baisais ses deux petites mains. Voyez, touchez-les donc un peu. Le chirurgien. Tenez, regardez-la. Je n'empêcherai rien. Hein? Elle est morte. Elle est morte. Elle a dans le flanc gauche une plaie assez forte. Le sang a dû causer la mort en l'étouffant. J'ai tué